Sous le poids du violet qui aujourd'hui ressemble à du plomb, j'ai échangé le trône d'ivoire contre la poussière de l'opprobre. Ma couronne est un cercle de feu qui consume ma mémoire et mon âme, un désert qui gémit sous le poids de ta sainteté. J'ai écrit ma faute dans l'eau, mais tu la vois gravée dans la pierre. Et mes os, autrefois cèdres du Liban, grincent comme des branches sèches sous la pression de ta main qui punit pour restaurer. Ô architecte de la grâce, sculpteur des ombres humaines, ne me méprise pas au point de ma propre misère, où l'écho de mes pas résonne comme un jugement perpétuel. Prends l'hysope des cieux et secoue-toi sur mon habit, la rosée qui devient écarlate en blancheur de l'eau, car je préférerais ta mendiant en ta présence plutôt qu'un monarque exilé loin de ton esprit. Créé à l'épicentre de mon être, un sanctuaire de cristal pur, où n'habite plus le désir qui trahit, ni l'ombre qui cache. N'enlève pas mes yeux l'éclat de ton visage, parce que sans ton souffle, mon sceptre n'est que du bois mort. Et mes psaumes ne sont que des bruits au creux d'une harpe brisée. Rends-moi la symphonie de la joie, le rythme de la rédemption, et que mes lèvres, auparavant scellées par la culpabilité, soient désormais les trompettes de ton pardon. Vous ne voulez pas du sang des taureaux, ni de la fumée des autels de pierre, car ton temple est bâti avec les fragments d'un cœur contrit. Voilà mes pièces, ô Éternel, les restes de ma fierté, offerts sur l'autel d'un repentir qui ne connaît aucune duplicité. Relève-moi de la gorge de l'erreur pour que mes pieds, désormais propres, guident les errants vers le refuge de ta miséricorde infinie. Je suis un roi pour le peuple, mais un serviteur prosterné devant ta gloire. Ma foi est le seul empire que je souhaite reconquérir. Que le sentier de mes larmes soit le chemin du retour vers ta maison, où le pardon est le pain et où ton amour est la couronne éternelle qui ne se flétrit jamais. Dans l'immensité d'une poitrine assoiffée et sans voix, où l'écho de la rareté façonne le relief de l'âme,
Le cri s'élève pour une subsistance qui ne se flétrit pas, loin des champs que le temps consume et apaise. Ce n'est pas du blé moulu sous la pierre de soleil, cela vient de la vertu que l'esprit satisfait. Il s'agit de l'âme invisible, tissée de lumière et de rosée. Cela vient des mains de celui qui n'a rien conquis. Voici la table dressée sur l'abîme de la fatigue, où la faim s'abandonne au banquet de l'éternel. Le pain de vie est la parole qui brise l'embarras, et le repas de la grâce annule le désert intérieur. Ici le manque se dissout dans des rivières de gloire, et le sein de l'âme est satisfait de l'éternité. Vous êtes la substance qui réécrit l'histoire, la seule source de vraie satiété. Là où auparavant il y avait le vide et les cendres du néant, désormais le domaine de la provision divine fleurit. Chaque particule de ta parole est honorée, comme le grain précieux qui restaure le cœur. Ne mentions plus les miettes du monde, car le grenier du ciel s'est ouvert sur nous. Ton amour est la nourriture dans ses profondeurs. Cela nous sort de la poussière et nous redonne notre voix. Saturés de lumière, en ton nom nous reposons, car en toi les affamés trouvent leur quai. Du pain qui ne finit jamais, aujourd'hui nous en avons assez, et la fin du passé ne reviendra jamais. Tu es le banquet, l'hôte et l'héritage, la plénitude vivante que l'esprit consomme. Dans chaque promesse, tu renouvelles notre espérance, car la nourriture vivante porte ton saint nom. Au seuil du sanctuaire flottent les vêtements de lin, et le rugissement du chauffard déchire le voile de la peur. Ce n'est pas un cri d'homme qui résonne sur la route, c'est la voix du Tout-Puissant qui circule à travers l'intercesseur. Voyez la lignée sacrée avancer d'un pas ferme et lent, portant l'arche d'une alliance que le feu n'a pas consumée. Ces cordes n'émettent pas de musique, mais des éclairs dans le vent, parce que la bataille n'est pas la vôtre,
l'Éternel l'a déjà vaincu. Écoutez le psaume de guerre qui jaillit de la poitrine de Lévite, une chanson qui brise les bastions de l'impiété. Devant l'unisson des louanges, l'ombre s'affaiblit et les chars de fer tombent devant le Dieu de sainteté. Il chevauche les nuages, son arc est de pure lumière, tandis que l'arpe démolit les murs sans toucher la pierre. Les ennemis se dissipent comme une fumée dans la plaine, car là où rugit le lion, aucune chaîne ne s'en mêle. Ne maniez pas l'acier, que l'encens soit votre épée, que le fracas de la cymbale confonde le poursuivant. Dieu a placé une clôture d'ange tôt le matin, et il a changé votre angoisse en triomphe de l'adorateur. Le soleil s'arrête devant le cri de ceux qui ne s'évanouissent pas. La mer cède la place au passage de l'armée céleste. Voyez comment les fiers se testent dans leur propre réseau, pendant que vous chantez l'hymne de la victoire immortelle. La gestique et le repose-pied, où reposent vos pieds aujourd'hui. Seigneur des armées, roi qui combat pour son troupeau. Les eaux sont calmes et les nations sont apprivoisées sous le poids de ta gloire et de la justice de ta loi. Que le tonnerre résonne dans le temple, le chant est terminé, mais l'écho de la libération demeure dans l'autel. L'adversaire s'est enfui, l'abîme a été scellé, parce que personne ne peut faire taire le chant de Sion. Dans le creuset du silence, où le corps gémit sa fragilité, la main droite de l'Éternel, architecte de la guérison complète, est levée. Il n'y a pas d'abîme de douleur que ton regard ne puisse transmuer, ni une blessure si profonde de ton huile ne puisse consoler. Tu es le baume qui descend les collines de l'angoisse, la rosée qui redonne de la verdure à la branche sèche et ancienne. Tu touches les fibres de l'âme avec des doigts de lumière et de calme, et dans le temple de la chair, ta paix est la plus haute palme. Oh, médecin des siècles, propriétaire de la vie et du souffle, votre voix est le commandement qui fait taire les tourments les plus féroces. Guérissez les eaux qui plient sous le poids du jour et restitue la vision qui était brouillée dans l'ombre.
l'esprit. Laissez couler votre fleuve de vie, sacré, pur et infini. De la moelle à la pensée établie, ton gouvernement. Toi qui vainques la fièvre du monde par ton étreinte paternelle. Que le potier répare le vase que le temps a brisé, et un nouvel homme surgit par ton sang et ta puissance rachetée. Il n'y a aucune trace de peste là où demeure ta sainte présence, car tu es santé, gloire et essence parfaite. Alléluia à celui qui redresse les sentiers du voyageur blessé, à celui qui insuffle de la vigueur dans la poitrine qui se sent vaincu. Corps et âme célèbre aujourd'hui ton miracle, Seigneur de gloire. Écrire avec des lettres de feu votre victoire dans notre histoire. Faire taire le bruit du monde sur le seuil sacré. Inclinez votre oreille vers le murmure qui descend du trône, où le silence devient de l'encens violet, et la fatigue de l'âme trouve son plus doux engrais. Ce n'est pas un écho lointain, c'est la voix qui a fondé l'abîme, tissant maintenant un abri de soie et de granit. Un psaume qui vient du centre même du baptême. Dessinez votre nom sur la toile de l'infini. Tu es le pavillon de verre dans la violente tempête, le bastion où la foudre n'ose pas traverser. Ta main droite de lumière nourrit ma faiblesse assoiffée, dans le havre clément où l'âme respire à nouveau. Sous l'arche de tes ailes, la peur n'est qu'une ombre qui se dissout devant l'éclat de ta majesté. Car il n'y a pas d'état perdu si c'est ton nom qui nomme le chemin qui guide vers la sérénité éternelle. Étreinte invisible qui enveloppe l'angoisse ancienne, présence parfumée qui chasse toute trace de peur. Ta paix, la rosée qui verdit la branche desséchée, et le bouclier invincible forgé dans ton immense amour. Souveraine du temps, gardienne de la veillée bien-aimée, dans ton ombre je me repose pendant que le monde rugit dehors. Tu es mon roc ferme, mon entrée, ma sortie gardée, le printemps éternel qui brise